Khulumkha takhuk bukhuk song jotono sari kaham. Kha khlaino jotono kaham no tongna hinwi. Tini ni update 20 tarik May. Taksu jora tei kwbangma borokno call khlai sao kha khe khwnani bagwi chwng ticket rok wngwi ba e-pass mankha, SMS mankha hinwi. Tabuk ang oro sai rwna muchungo takhuk bukhuk song, kha khlaio je mannai rok tongthogwi tongkhna hinwi, kintu je maya rokno bo ang sao no khata bai bai khuri takhuk bukhuk song kwbangma train tongkho, Bangalore ni simi tei koyekta train thanani tongkho, so norok bo twlangjaknai. Mankhna norok kwbangma SMS, Bangalore to Tripura multiple trains rok hinwi mankhna, aborok hwnkhe e-pass hinjakya. So e-pass no wngtwi khe hwnkhe ang norokno phunugwi rwgwrano swkang. Nai nai di, obo hwnkha hinkhe e-pass no, khomtwi khe time rok phainai, date bo phainai, oro date bo phainai, time bo phainai, so amtwi khe nai di norok. Amtwi hai khe date bai time phaiyasak norok omono e-pass hinwi ta uansuk di, obono hwnkhe source hwnkhe nai di bo jagani phainai, omo hwnkhe always no o jagani phainai. So amtwi khe phaiyasak norok norokni e-pass phaikha hinwi ta uansuk di, omo wngkha khe confirmed e-pass phaikha hinwi hinjago. So, kha khlaio norok nukkhna hinwi obono hwno e-pass de ang tabuk phunugwi rimani, obono hwnkhe e-pass no. Ah jaga date tongnai, time tongnai, tei location tongnai. Omo kwrwi wngkha khe obono e-pass hinwi consider wngya. Kok kaham khe buji narwk di, e-pass hwnkha khe bumtwi khe phai SMS, SMS ni headline o tongnai e-pass holder number AT ba anything, AT ba phano phaino ba oino UR phano hinwi phaino, IP phano hinwi phaimano, but bwskango tongnai wngnai bumung e-pass holder hinwi tongnai. Amoni pore nini bumung tongnai, nini bumung jesphano wngthung, Vinay, Vijay, Arun, jesphano wngkha, amo bumung tongnai nini age swijak tongnai. Aboni pore swijak tongo no is required to report at assembly point. Amo wngkha khe assembly point mane nini reporting ni jaga. O reporting ni jaga rok maya sak nwng abono e-pass hinwi ta uansuk di. Jesphano SMS phaimano, but abo e-pass ya wngnai. Jodi o e-pass holder hinwi jokhon tei phaikha, e-pass holder number hinwi jokhon tei phaikha, amo wngkha se nini e-pass wngnai. Aboni sara norok e-pass hinwi ta uansuk di. So ani request tabuk o jaga o train to miyano kaisa thang paikha 19 to, tini to 20 tarik and tomorrow is 21st. Tabuk obo chini bagwi ekdom challenging. Chini team ni bagwi to ekdom pura challenging because chwng miyani lengmani se recover wngya kho. But no problem. Amo to belai kaham kok ki dati dati no train mankha, next train ni bagwi bo update mankha and SMS rok bo manpaikha. Ani tabuk oro request hwnkhe please norok buji bai di je e-pass gwnang rok simi phaijadi. E-pass kwrwi rok ta phai di. Tamni khe norok ekdom strict khlai gate o narak rwjaknai, e-pass kwrwi mane ma habya. Tabuk ang saibo maya kho je miyani ma thangya borok rok ma da ma thangnai ma thangya. Norok jodi khwnani bagwi SMS manjak, 21 tarik ni bagwi bo norokni pass is still valid hwnwi norok tei kaisa message mano no. Dear e-pass holder, your pass is still valid. You can travel on 21st of May ba 21/05/2020 hwnwi phaikha hwnkhe norok phaimano. Jodi norokni aro amtwi SMS bo phaiya hwnkha hwnkhe ang to norokno koino ta phaidi. Because norokni bumung kwrwi phano wngmano teisa list o. Miyani hai khe kwbangma borok to line o bachaui se list naui se form fill up khlaimani pore se system o naimani pore saimankha nini bumung kwrwi. Tobo ang aswkno sao ki norok ready tongdi, jodi chwng information immediately mankha ki yes, o borok rok thangwi mannai, hwnkhe ang update ri rwnai. Norok bo phaimano hwnwi. Norok bo phaimano hwnwi chwng update rwmani pore norok phaidi. Chwng Facebook live ri rwnai, ang bo Facebook live khlainai, chwng John bo khlaino, Robert no bo khlaidi hinwi sao no, Nacho no bo khlaidi hinwi sao no. So norok chini o khorok bwrwi ni Facebook kisa nai tongdi. Chwng je apsa apsa update mansak riwano, tak Shubham hwnwi tongo, Shubham bo phaikha hwnkhe Shubham ni twi bo Facebook update riwano. So kha khlaio ki norok chini kosto no bujiwano hwnwi takhuk bukhuk song, norok miyani kosto no to norok motamoti nukbai khena. Chwng bwswk borokno shelter house o tonwi bagwi bwswk kosto khlai laikha. Chini lengmani tini phano se paya kho, norok tabuk experience khlaimani ani khorang tabuk phano se kaham khe paya kho. O lengmani bagwi khorang kaham khe se phaiya wngwi tongkha. To amo no to badri rwo chwng chini lengma rokno to pogwi thango. Norok chini takhuk bukhuk song je Tripura ni borok rok, borok bo bahai khe borokno nogor hor mannai, je e-pass gwnang rokno thanani chwng coordinate simi khlai manai tabuk. Ang saimano kwbangma borok rok request khlainani bagwi phainai. Isor dara chwngno jeske phano rohorgradi, ani dara tei thangpaikha, ani mwnai tei thangpaikha. Ang khe ma thangya, ani dolni bisingo satjona thangpaikha, ang saichungno tongsio hwnwi rok request to khlaina phainai ang saimano. Tobo khe ano nakar jabadi, please chwngno nakardi, ano simikya, chini team ni borokno nakardi, chwng ah jaga kunu khlai manglak. Tamni khe abo strict action wngwi thangkha, ekdom strong khai demand khlaiwi order rijak je chwng amtwi kunu request tubui manglak. Chini oroni nodal officer bo agino chwngno sai rijak, hino amtwi kunu demand ta tubudi. Je jesphano request khlai tongthung, but norok volunteer khlaio, sudu volunteer simi khlai tongdi hinwi chwng strict order rijak. So chwng kebo bai keboni request no chwng accept khlai manglak. Norok jodi help nango, form fill up khlai tini o ba jesphano khlai tini onyo luggage rok twi tini ba jesphano khlainani hingkha khe chwng help khlai mano. Kintu extra babe norokni beparo, norokni bagwi kok sawi ba jesphano khlainani abo sombhob ya chini bagwi. Aboni permission kwrwi chwng, aboni authorized ya chwng. Chwng haino normal volunteers. Chwng sudu aro thang coordinate khlai mano, borok rokno bujogwi mano, bahai khe khlainai, bahai khe khlaiya, borokni kamno chwng heleng rwi mano kisa. Aboni bagwi je chwng volunteer hwnwi gosijagwi phaio. So kha khlaio norok bujiwano hwnwi chini kok rokno, chini kosto rokno bujiwano hwnwi, please je e-pass kwrwi ta phaijabadi. Je e-pass gwnang phaidi bejijak. E-pass gwnang rokni bagwi khe chwng salainani gosio, nini bagwi habya ma habya hwnka khe salainani gosio chwng. Tobo e-pass kwrwi rokno please ta phaijabadi. Tamni khe chini bagwi bo onek kosto wngo, norokni bagwi bo kosto wngo. Tamni khe norok jodi e-pass kwrwi o nok khuk yakarwi phaikha hwnkhe boro tongnai. Norok phirogwi a nogo thangmano hwnkhe phai. Norok kintu jodi phirogwi a nogo no nogo habwi mani ya jat hwnkhe please ta phaidi. Chini bagwi onek kosto wngo shelter house prepare khlainani. Chwng miya bumtwi khe se phaikha naidi. Request khlaisuka chwng, diponi 3ta ni simi request khlaimani shelter house nango hwnwi. Diponi 3ta somoyo 400 500 jona borok tongmani je ma thangya hwnwi shelter house nangnai hwnwi samani. Sarik jora tei 370 jona wngkha. Aroni teisa police rok bai oini jaga thanini rohorjakmani poreni simi tei 100 jona kwmai thangkha. Tei 260 jona no chwng shelter house o rikhawi phaikha. Tobo amoni bagwi chwng horni 11ta jora tamkha. Chini team rok onek kosto wngkha miya bo. Thanayo bo chini team ni John bai Nacho horni 11ta, 11:30ta jora field o ma tongkha ba yang yang ma tongkha shelter house prepare khlainani bagwi. So, ani obo chini bagwi onek tough wngwi thango je aswk borok kwbangma phaikha hwnkhe. Nogo phirogwi thangmaya chwng boro tongnai wngtwi hwnwi kabwi phunugo hwnkhe chwng bo bahai khe khlai mannai. Chwng bo khairogo. Miya chini team jotoni borokni mwktwi kwlaijak mokolo. Jephuru o field ni bwskangni thangbai di ongkhor di hwnwi rohor rijakmani phuru o chini team ni borok jotoni mokolo no mwktwi kwlaijak. Tamo khlainai khlaiya kunu saiman laiyani bagwi. Chirik siri chirigwi kawi aipuri ahai wngkha chwng miya. Tabo phano lastly belai no hambai ma rwo jotono no je chwngno help khlainai rokno. Bubagra wngthung, Sir Mebar Kumar Jamatia wngthung, tabuk chini Sir Jishnu bo miya help khlai hokha, tai oroni Labour Minister, Chief Minister, Labour Minister Karnataka ni, Deputy CM ni Secretary bo chwng bai onek contact o tongkha, chini Nodal Officer DCP Nisha Madam bo chwng bai contact o tongkha. And RSS team rok bo chwngno kwbangma help khlaikha. So ang borokno belai no hambai ma rwo, belai belai kheno hambai ma rwo. So ang aswkno koina muchungo je takhuk bukhuk song norok please ticket kwrwi, e-pass kwrwi hinkhe ta phaijadi. O video no norok kaham khe nai nukha na hinwi uansugo ang. Please share khlaidi je mansak, je borokni oro sogri mansak, share khlaidi. Jotono no phunukdi, tei chini channel o subscribe khlai tongdi update manani bagwi. Baksa ba suru nukha paikha hinwi yakarwi rwo. And chwng update rwphuru norok update nukya wng thango. So ang request khlaio ke please norok chini channel o subscribe khlai tongdi, taki chwng jephuru update rwo norok o update no manani twi. Belai belai no hambai takhuk bukhuk song tak jora twi chwng bai cooperate khlai tongmani bagwi kha khlai norok age bo chwngno cooperate, chwng bai baksa cooperate khlai tongmani hwnwi and chini kokni chini kosto no bo bujiwano hwnwi norok kha khlaio. So please mani di chini kokno, jodi bujiya kho o video no hwnkha hwnkhe tei waisa repeat khlai naijak phidi please. Belai belai no hambai tak jora twi jotono no hor kaham khwna je thangnai rok bai chwng malaino field o. Kaham khe tongbai di, safety tongbai di.